Mor Rohingya baf báiyain, maa bóinain, age dusra báiyaindor hañsé please Allar waste video gán share goró mor báiyain. Aziya ekkán beci goribor ekkán video. Nizor hócom nái de endilla ekkán maiyafuaindor video age hámaka dusra báiyaindor hañsé. Allar waste hámaka video gán share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añár adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze ze durot asó, durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya onorár muúntu Mestor Anuar Aramot aigiyói, hás gorí onorá video gánor mazé ki hoódde yían, aññí edde onorá beggúne zim dóri amól goríyeré, uggúa hócom sára maiyafua, refugee camp or mazé uggúa biyaimma maiyafua ibáye ki hoódde yían, aññí óite onorá óite zim dóri ekká gorí fúni sai. Ki nam ze? Añár nam óilde Senuara. Tuáñr nam Senuara, bafor nam? Bafor nam Arob. Bafor nam Arob. Borma hon zagar? Bormar Mingiji. Mingis. Tombazar Mingiji. Tombazaror Mingisi. Fissafar farar. Fissafar farar. Ore kessú modot sailé onorá beci meherbani óibo. Ette tinnó fuar usila loi mottú uggúa baf nái, maa nái, kessú nái. Bormar mazé kessú nái. Beggún félai de aiccí. Tui more soiye nái, sitoiye nái. Tui tinnó fuar usila loi tuáñra zodi añáre kessú modot dile, añí biyaramman cesta gorí faijjum. Bazi ókkol, hoddé fúinno né? Ó bazi ókkol, ó Rohingya baf báiyain, maa bóinain, decór baáre de bútore asó de báiyain. Añáttu hócom nái, añáttu tinnó bakca asé, añáttu ekkán biyaram óiye, ze biyaram niki onoráre dahái no fari. Endilla ekkán biyaram, dahái fare de zaga no de yíanolla buli, onoráre añí dahái no fari de hoiyóre, onoráttu Allar waste, ze ze dur fare hé dur, maiyafuaye modot maiggé de. Allar waste ki maiggé de? Zuhát maiggé de. Aziya mor báiyain endilla mouka loi faibo buli acá nái. Óite fare háliya zodi duniyaittú zaigói de, óite gele. Óite fare ehón zaigói fari. Mogor mouka faiyó de sular mazé, Allar waste onorá muúntu modot maiggé de surotoré, onorá maiyafua ibáre kessú modot goró. Maiyafua hotá hoi no faredde dekón né? Hañdedde maiyafua. Sukór faní félaiyóre, onorár muúntu video mazé aigiyé goi de. Aziya eén uggúa maa bóinain, onorá zodi modot no goró de ói tákile mor báiyain, ibár modot hone goríbo? Ibáttu uggúa no uggúa zodi baf bái tákito, ar zodi maiyafuattú zodi baf maa tákito, Arkanor zobinot zodi óito, ibár hócomot kessú zobin digil de iín zodi tákito, besi kini óile cesta gorí faitto, yián hoiyé de onorá fúinno né? Beggún Arkanot táigiyé goi, Arkanot táigiyé goi. Ehón añáttu kessú nái. Onoráttu Allar waste modot saidde hoódde mor báiyain. Sailé añár bóin óit fare, tuáñr bóin óit faitto. Allaye añáre de onoráre no de, lekin e maiyafuare biyaramman diyé dibi. Ze zagat niki biyaram yián diyé, yián onoráre dahái no faredde. Aññí yó corom lagedde no hoóidde. Eén hoilé onorá buzí faijjó. Hon durar mazé ibáttu ekkán thimar biyaram óiye de, onoráre buzí faijjó. Hás gorí ziín niki Arkanor zobinot, Bangladecor refugee kemot, dece bidece zedún niki Rohingya maa bóinain asó, ibá uggúa onorár híndilla uggúa maiyafua. Ibáttu onorár híndilla uggúa hócom accíl de uggúa maiyafua. Híndilla zindigani goijjíl de uggúa híndilla maiyafua. Aziya ibáye onoráttu Allar waste modot saádde. Ó maiyafuain, bidecót, decót, baáre de bútore asó de maa bóinain, hás gorí maiyafuar ibár uzu, onorá kiyal rakó. Onorá híndilla maiyafua, onorár muúntu attánibolla, onorár muúntu Allar waste modot magibólla video mazé aigiyé de. Aññí edde onor bibi, añár bóin, tuáñr bóin, aññí yóre maiggé de no, mogor Rohingya hísafe añára edde tuáñr bóin. No, tóile one honó endilla magibá né? Onottú okat tákite, one honó endilla kemera muúntu aiyé modot magibá né? Honó halotot no magibó. Zattún niki toufik nái, zattún niki okat nái, sukór mukót zodi fon no deké de ói tákile, duniyar Rohingya baf báiyain maa bóinaintú Allar waste modot magedde. Onorá híndilla uggúa maiyafua, onorá e maiyafuare onorá kessú modot goríba. Ar Rohingyar zedún niki mor báiyain asó, ar doóñr cóñço asó de báiyain, Ar murubbi hozorot ókkol, kessú mouain asó, sasain asó, zeddúr niki Rohingya baf-báiyain asó, ze eggúa maiyafuainke Allar waste modot maigge, ibá onorá kessú zór fuain de boicce óibo, onorá baáni boicce óibo, onorá baáni buli hoiyóre, nizor zí buli hoiyóre, nizor bóin buli hoiyóre, maiyafua ibá biyarammanor sibistá goríbolla, onorá hañsé Allar waste át thainne de no? Onorá maiyafua ibáre no firaiyó no? Hámaka maiyafua ibáre modot goijjó no? 10 bái, fañs bái miliyóre, 10 thiañ faro, 5 thiañ faro, 20 thiañ faro, 15 thiañ faro, yáki 50 thiañ faro, 100 thiañ zodi milaiyóre zodi maiyafua ibáre modot gorí faijjó de ói tákile, Allaye óite fare 100 lak thiañ suwab aññí ar de onoré dibo. Buzí faijjó né? Allattú suwabor honó homi no. Óite fare maiyafua ibá gom óiyore zodi Allar hañsé át tuliyóre zodi dua maigge de ói tákile, ibá dua zodi kobul goijje de ói tákile, Allaye óite fare maiyafua ibár dua loi añáráre tuáñráre jonnotot nibo. Beggúne yián ibá hásil gorí, yián buzonot aní, maiyafua ibár hotá fúni, onorá hámaka e maiyafuaré kessú Allar waste modot goijjó. Ar hás gorí aññí eggúa onorár bái, Mastor Anuar mar báiyain, Rohingyar fua, refugee kemot, kessú koumolla ekkán hás goríbolla, hás gorídde. Tóile onorá añár channel ya zendilla niki support gorór, ya zendilla niki video share gorór, héndilla ódor yattu bec bec dusra báindor hañsé video gún share goríba. Ar fottí báiyainde añár video gán laf faiba de, onorá channel or mazé subscribe de bell icon sibi diba. Hámaka dusra báindor hañsé hámaka video share goríba no. Onorá share gorónor zoriya zodi Rohingya baf báiyain zodi endilla uggúa channel kúille de zani faijje de ói tákile, endilla zodi gorib gonda maa boinaindor sukor faní zodi fúñsi loi de ói tákile, onor share gorónor zoriya mogor one suwabot baki óiba no. Allattú suwabor homi no. Hás gorí onorá attú becók buzó de ede bótor, aññí onorár mazé buzái no zanír, buzái no zaníleyó, añár hotáttu onorá demak loi tháni loiyóre, buzíyóre, maiyafua ibáre kessú onorá Allar waste modot diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.